Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch Mac rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espasioso. Sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales at starcuracao dot com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Tur hende stima extra. P'esei nos ta inkluyendo extra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chepi Prepaid Combo Bundles. Pa bo hasi extra di esaki i extra di esaki i extra di loke sea ku esaki ta. Esei ta extra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i shete gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Bundle di shete dia Awe mes, sms Combo 7D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data extra pa solamente 25 florin. Término i kondishonnan ta apliká. Na tur nos siguidónan di Noti Extra Estelar, un felis anochi i bon bini den nos edishon di awe djabièrnè 20 di yanüari. Un saludo na kada un di boso ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan ku Extra ta ofresé. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. Abogado den korte akusá pa tres echo kastigabel. Outoridatnan investigando un kandela na marina na Piscadera ku a destruí un boto. Despues di kasi un aña, CMC tin un MRI scan nobo. Duana a tene un enkuentro ku kompanianan di karga ku a trese merkansia Kòrsou. Duana a tene un enkuentro ku kompanianan di karga ku ta trese merkansia Kòrsou pa nan klientenan i aparte di esei ta hasi e trabou di deklará e dokumentonan na duana. Meta di e enkuentro ta pa por enforsá e laso di trabou. Tagiana Arroyo a papia ku señor Lutzel Lourens di Duana. Tareanan i trabounan nos ta hasi konhuntamente ku e diferente ekspediteurnan, deklarantenan ku ta traha dokumentashonnan pa duana. Anto na nivel di alsa e servisio ku nos ta duna na otro, nos ta tin un enkuentro awetari ku nos ta interkambiá ku otro. Kuantu partisipante tabatin durante di henter e seshon? Awe ta tin mas o ménos algu mas ku 30 di e deklarantenan ku a partisipá na e seshon aki. Awor, ta e intenshon pa boso sigui ku e tipo di presentashonnan aki? Somente imaginá mi por ta pa un dia E informashon ta muchu. Ta intenshon pa boso sigui ku e presentashonnan aki? E intenshon ta pa sigui, sigur despues di a tende tur loke tabata e komentarionan, remarkenan ku nos a haña awe, nos ta sinti tòg ku behoefte pa nos bolbe ripití esaki den futuro serkano. Kiko ta e punto kardinal ku bosnan tabata ke trese dilanti pa tur e partisipantenan? E punto kardinal ta kaminda tabata E focus ta pa tur declarante ta na altura cu e responsabilidad pa produci un declaracion corecto, mas tanto corecto posibel, ta riba nan, den e sentido cu si bo ta na altura cu hopi constant bo ta tende cu ora tin un of mas mercancia pega, hopi lia bo ta tende cu e mercancia ta pega na duana, pero dor cu hopi hende no ta altura di e procesonan, nan no ta magina nan mes cu kisas e Parti ku tin ku sosodé na duana no kana bon primeramente ku ta kousa ku un entre merkansia no por entregá. Pero e intenshon no ta asina ta pa nos keda den un realidat kaminda ta wòrdu bisá ku e merkansia ta pegá na duana. Primeramente nos ta yegando na un fase ku nos ke pa trende komprendé ku kada kada ken tin ku karga pa loke ta nan parti anto pa nos por yega na nan ta bon pa kada ken ta bon informá di kiko ta nan tarea i responsabilidat. Autoridadnan ta investigando un candela cu a tuma luga na e marina na Piscadera cu a causa destruccion di un boto. Y den otro caso, ladronnan por poco a plama un cas den construccion por completo. Colega Tagiana Arroyo tin e informenan. Autoridadnan ta investigando un candela feroz cu a tuma luga na e marina na Piscadera cu a causa destruccion di un boto. Tabata awe den oranan di mardugá ku personanan den e área a tuma nota ku lo mester tin un boto na kandela. Na momento ku bomberonan a presentá n'e sitio ya e kandela a ekspandé i tabata kimando e boto por kompleto. No por hasi nada pa skapa e boto aki. Bomberonan mester a aktua hopi lihé pa asina skapa sobrá botonan den e área mirando ku tabatin botonan hopi serka di esun ku tabata na kandela i tabata menasá di yega botonan ku tabata den banda. A logra paga e kandela miéntras ku investigashon lo mester bai determiná kiko lo por a kousa e kandela aki. Ladronnan basta aktivo den oranan di mardugá por poko a pluma un kas ku ta den konstrukshon por kompleto. Ta trata di un kas situá den Bergkarmelweg ku ya ta den fase basta avansá di konstrukshon. Ya a kuminsá pone entre otro porta, bentana i te asta èrko i mosaiko. Ladronnan ku posiblemente a mira un bon chèns a bai den e área i a piki tur loke bo por imaginá bo i pone esakinan kla pa bai kuné. Nan a lòs vários èrko, piki kahanan di mosaiko, pego, semènt, pòchi di wc, labamano i diferente otro material ku ta keda usá den konstrukshon. Nan a pone esakinan tur nèchi kla pa bai kuné. Nan a asta usa ekiponan di konstrukshon ku tabata riba e tereno mes. Tabata hendenan den e área mes ku a pasa i tuma nota di e situashon i a pone outoridatnan na altura. Ora e ladronnan a tuma nota ku hende a mira nan, nan a bandoná e sitio lagando tur kos atras. Un kantidat di polis a bai den e área i a buska tur kaminda pero no a logra topa ku e ladronnan aki. Sí a tuma nota di e kantidat di artíkulonan ku tabata poné kla pa hisa bai kuné. Investigashon den e kaso aki ta kontinuá, polisnan lo sigui vigilá e área mirando ku ladronnan ta hopi aktivo i posiblemente lo por regresá na e adrès aki. Den luna di aprel aña pasá, Forsanan Aéreo Real a ehersé su promé buelo ku e MQ-9 Reaper for di aeropuerto Hato na Kòrsou. E MQ-9 Reaper ta un avion di eksplorashon sin tripulashon. Den último ocho lunanan e Reaper tabatin mil ora den laira. Oscar van Dam a papia ku bosero di Forsanan Aéreo Real na Hulanda, señora Elida Abma. Wat betekent dat, dat de eerste 1000 vlieguren zijn gemaakt? Ja, dat klopt. 1000 vlieguren, dat is best een hele mijlpaal eigenlijk voor een nieuw systeem. Dus als wij als luchtmacht 1000 vlieguren halen op een systeem, in dit geval dus de MQ-9 Reaper, dan staan we daar eigenlijk op gepaste wijze bij stil. Want dat is best bijzonder, zeker in zo'n korte tijd. We hebben ongeveer 8 à 9 maanden gevlogen. En dan nu al 1000 vlieguren halen, dat ja, betekent gewoon dat het systeem doet wat hij moet doen. En dat we natuurlijk ook ja, mooi weer hebben gehad. En dat is wel heel fijn. Dat was natuurlijk ook een van de redenen waarom het hier wordt uitgetest, zeg maar, hè, vanwege het weer. Ja, precies. Is met die eerste 1000 vlieguren de testfase al achter de rug of nog niet? Nou, de testfase die zit niet helemaal vast aan die 1000 vlieguren. Die staat daar enigszins los van. We hebben afgelopen jaar, afgelopen december, hebben wij de testfase al afgerond. Dus de operationele test- en evaluatiefase is een fase waar eigenlijk ieder nieuw type toestel doorheen gaat bij de luchtmacht. En die is dus afgelopen jaar inmiddels al afgerond. En dat houdt meer in dat we inmiddels ja, hebben leren werken met het toestel, met het systeem. En dat we alle ja, sensoren en het vliegen hebben kunnen uittesten en hebben kunnen kijken of het systeem doet wat het moet doen. En ja, dat hebben we ondervonden afgelopen jaar en dat is allemaal goed gegaan. Maar betekent dat dat daarmee de Reaper daadwerkelijk al wordt ingezet? Nee, op dit moment, we hebben natuurlijk een verlenging nu in het Caribisch gebied. Dus we blijven er nog eventjes staan, ondanks dat de testfase al is afgerond eigenlijk. En dat heeft er eigenlijk meer mee te maken dat we vanwege ook de fijne weersomstandigheden daar en de manier waarop we kunnen samenwerken met andere defensie-eenheden nog beter kunnen voorbereiden op een eventuele inzet. En daarom blijven we er nog tot 1 juli dit jaar. Un hòmber hulandes di 39 aña ku den su bida diario ta abogado, tabata den sala di korte akusá pa tres echo kastigabel. Iva Coran ta amplia. Un hòmber hulandes di 39 aña ku den su bida diario ta abogado, tabata den sala di korte akusá pa tres echo kastigabel. Segun akusashon, dia 25 di mei aña pasá, el a kore ku su vehíkulo bou di influensia di alkohòl. E tabata kore den área di Santa Maria. ora ku el a lora un bògt demasiado skèrpi, dal den un vehíkulo di Venezuelaweg pa despues sigui kore i bai basha un palu di lus di Aqualectra bou den Juan Hatoweg. Polis ku a presentá na e sitio a laga e hòmber hasi vários prueba entre otro para riba un pia pero niun di esakinan no a logra ku éksito. Momento ku nan a lag'é supla den aparato pa midi kantidat di alkohòl ku e tabata tin den su sistema a resultá ku e akusado tabatin mas di seis bia e kantidat ku lei ta permití pa kore outo. El a splika ku e dia ei el a bebe solamente seis serbes na kas. E tabata sintié solitario i tabata hopi tristu despues ku su pareha a terminá e relashon kuné. Esaki a pone ku el a sali kas i bai aksidentá. E ta aseptá ku el a faya i a bisa ku e lo no kometé algu asin'aki nunka mas. Fiskal a haña e akusashon probá i a hasi demanda di ochenta ora di trabou pa komunidat i nuebe luna sin su reibeweis. Tur esakinan, mañan den bo matutino Extra. Kambiando di tópiko, hotelnan na Kòrsou tabatin un okupashon di 70.7% na aña 2022, ku ta 10% mihó ku e averahe regional. Segun James Happel, direktor interino nobo di CHATA, esaki ta bon notisia pa nos isla. Pero, Happel ta splika Oscar van Dam ku te ainda tarifa pa kamber pa hotelnan na Kòrsou ta relativamente abou. The region as a whole, generally speaking, the average room rate is relatively high. The leading destination at the moment, because of its high-end hotels and the villas and so on and so forth, is the Turks and Caicos Islands. And their average selling price in 2022 was $1,200 a night. Oh. So you can see that that's a very substantial room rate for many people to pay. And then you have destinations like the Cayman Islands and the United States Virgin Islands and St. Lucia, where they have a lot of high-end boutique hotels where people are spending about $500, $600 a night. In Curaçao, our room rates are somewhat lower. And we know that, and we know that this is a challenge and that we want to improve that. And that's one of our strategic objectives for 2023, along with the similar objectives for the Curaçao Tourist Board, the CTB, that we want to improve the amount of money that is spent by our visitors. Because we have that high demand, it's possible now to raise the price for our hotel rooms. That's exactly right. Exactly. Oh. There are coming some new hotels, they're opening some new hotels this year. Does that have any effect on the demand or on the price of the hotel rooms? Yeah, that's a good question. We will be seeing the Courtyard Marriott will be opening probably in April or May of this year. And then at the end, Corendon is adding another 380 rooms. So, of course, when you increase supply, you hope that demand will keep pace with, or if not exceed, the increase in supply, so you can continue to get your room rates up. But we're very optimistic for 23. Despues di kasi un aña, CMC tin un MRI scan nobo. Bosero di Hospital Germain Gibbs ta splika Oscar Van Dam ku den próksimo periodo e scan lo wòrdu instalá i personal lo haña training spesial. Esaki ta e MRI nobo, ta el a drenta awe aki na CMC. Kontentu ku e MRI nobo t'ei? Si, nos ta hopi kontentu. E proseso ku a dura total di un aña, ku nos tabata duna e servisio na pashènt. Pues e MRI a yega riba barku awe mainta, awe mainta, awe mes bo mira ku e container ta pará akinan. Instalashon tambe a kuminsá mesora djaluna i nos tin un team internashonal tambe ku ta bin pa yuda ku e instalashon. Di mes e aparato ta similar na esun ku nos tin, pero toch mester hasi training i tur esaki ta bai tuma lugá den e luna benidero. Pa asina nos por kuminsá ku nos promé pashèntnan e promé siman di mart. Promé siman di mart. I pakiko nos mester a warda kasi un aña? Bon, e tin e proseso di logístika tambe, e estado finansiero, etc. Pues esei a dura hopi mas largu ku eigenlijk nos a verwacht. Awor ku e MRI scan nobo a yega ta nifiká ku pashèntnan ku ta riba lista di espera pa e aparato lo haña un yamada den e próksimo periodo, bosero Sherman Gibbs ta splika. Tin un lista di espera y den e ultimo periodo e hende a bay na Advent pa un MRI, pero kico e ta nifica pa e hende cu te ainda ta riba e lista ey? Si, esunnan cu mester a haci nan MRI a bay en berdad Advent, e demasnan ta bay wordo contacta door di e departamento y e specialista mes pa nan por haya un cita e prome siman di maart. Prome siman di maart, dus e ta nifica cu for di prome siman di maart e lista di espera ta bay hopi lie. Korekto, korekto. E tratamentu total pa bo hasi un MRI ta tuma mas o ménos un ora, pues den un dia bo tin un máksimo ku bo por akapará. Pero. Oke. I bo a menshoná tin un tim internashonal ku ta yuda e próksimo simannan. Mi por imaginá bo ku un MRI scan, henter e trabou rondó di dje, ta algu hopi kostoso. Bon, esei ta parti di lokual ku nos a paga eigenlijk pa haña e MRI. Pues e ta inclui tambe un team cu ta bin yuda cu e instalacion y tambe e parti di e training. Awel, pero CMC ta contento cu e MRI scan a yega? Nos ta hopi contento y vooral contento pa nos pashentnan cu por sigui cu nan tratamentonan. Y por ultimo, Hulanda ta registra un cantidad di accidente di trafico ocasiona pa sneeuw y ijs. Awe tabatin kódigo oraño pa sneu i ijs riba kaya. Durante oranan di meinta tráfiko a keda severamente afektá den algun region di e pais. Awe meinta tabatin kódigo oraño vigente. Esaki a keda na vigor te den oranan di mèrdia den sùit di e pais, na provinsianan Limburg i Noord-Brabant. Kódigo hel a keda vigente pa sobrá di e pais te den oranan di atardi. Sneu a kai i temperatura sub-sero a sòru pa ijs riba kaminda i visibilidat limitá. Esaki a resultá den un kantidat di aksidente. Asta trùk di salu ku mester prepará e kaminda pa evitá formashon di ijs riba kaya a sufri aksidente. Ta promé alerta di mal tempu pa sneu i ijs pa loke ta e temporada di winter aktual den e pais. Sneu, manera último añanan, ta kayendo dia pa dia ménos na Hulanda. Segun sientífikonan, esaki ta pa motibu di kalentamentu global. Pa fin di e siglo aki sneu lo bira mas skars ainda. Pero awe tabatin sneu. I, poniendo disturbionan den tráfiko un banda, hopi ta esnan, partikularmente muchanan, ku por a disfrutá i hunga den e sneu den oranan di meinta. I esaki tabata tur nos notisianan p'e edishon di Noti Ex Estelar di awe, djabièrnè 20 di yanüari. Nos ta gradisí bo pa bo atenshon i alabes invitá bo pa bo buska bo matutino èkstra di mañan mahinta pa asina bo keda informá di tur esaki i mas. Pasa un felis anochi.